5 дугаар хичээл Харуу Илгва өдрийн төлөвлөгөө. Шиган цаг хугацаа. Ожон үдээс өмнө. Өөхүү үдээс хойш. Над өдөр. Пам шүн. 아침 өглөө. 점심 өдөр. 저녁 орой. 새벽 ურ. 일상표현 동사 өдөр тутам хэрэглэгддэг үйл өгс. 일어나다 босох. 이를 닦다 шүдээ угаах. 세수하다 гар нүрээ угаах. 읽다 унших. 보다 үзэх харах. 다니다 явах. 배우다 сурах. 숙제하다 даалгавраа хийх. 청소하다 зүрлгээ хийх. 목욕하다 усанд орох. 출근하다 ажилдаа явах. 퇴근하다 ажилласаа тарах. 식사하다 эхлэх. 끝나다 дуусах. 차다 унтах. 고유어수사 солонгос тоо. 하나 нэг. 둘 хоёр. 셋 гурав. 넷 дөрөв. 다섯 тав. 여섯 зургаа. 일곱 долоо. 여덟 наймь. 아홉 юус. 열 арав. 열하나 арваннэг. 열둘 арванхоёр. 열셋 арвангурав. 열넷 арвандурав. 열다섯 арвантав. 열여섯 арванзургаа. 열일곱 арвандолоо. 열여덟 арваннаймь. 열아홉 арванюус. 스물 хоёр. 열 арав. 스물 хоёр. 서른 гуч. 마흔 дуч. 쉰 тэв. 예순 жар. 일흔 дал. 여든 나이. 아흔 ир. 백 зув. 겨울 өвөл. 고향 төрсөн нутаг. 공항 онгоцны буудал. 날 өдөр. 남자 эрэгтэй. 수업 хичээл. 수영 усанд сэлэлт. 시험을 보다 шалгалт өгөх. 여자 эмэгтэй. 영문과 англи хэлний анги. 집 гэр орон. 출근 ажилдаа явах.
출발하다, 출발하다. хөдлөх, 후, 후. 따라. 회사, 회사. 간판. 노래방, 노래방. 가로케. 봤다, 봤다. авах. 밥, 밥. агшаасанбудаа. 부모님, 부모님. эцэг эх. 영어, 영어. англи хэл. 운전하다, 운전하다. жолоодох, жолоо барих. 인터넷, 인터넷. интернет. 일기, 일기. өдрийн тэмдэглэл. 회의, 회의. хурал. PC방, PC방. интернет кафе.